Koridorı vlasti programası GRT kanalında. Büün selemneerim bän sizi, Alöna Terzi, hem isteerim sölemää, ani bu programanın süresindä biz açıklêêrız o soruşları hem o problemaları, angıları dalgalandırêrlar Gagauziyanın hem bütün Moldova devletin yaşayannarını. Büün problemalar için hem önemli soruşlar için lafedecez bizim musaafirimizlän. Musaafirliktä bizdä bulunêr Komrat kasabasının öndercisi Sergey Anastasov. Sergey İliç, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buldunuz. Sergey İliç, şaşmayasınız deyni, Koridorı vlasti programamız çıkêr hem gagauz dilindä, hem rus dilindä. O primarlar hem o musaafirlär, angıları lafedäbilerlär, bilerlär islää gagauz dilini. Onnarlan, elbetki, biz bizim Gagauziyanın yaşayannarına deyni programayı gagauz dilindä götüreriz. Onuştan onnarın sırasında, arasında siz dä bulunêrsınız. Bunun için saa ol isteerim sizä sölemää. Siz dä saa olunuz. Ana dilimizi kullanêrız. Sergey İliç, herbir programa gibi, büünkü programayı da isteerim başlamaa ondan, ani yapmaa nesoysa bir çıkış. Biz hepsimiz bileriz, şansora, ani bu yılın sonunda geçeceklär erli kuvetlerin seçimneri. İsteerim büünkü programamızda bölä geneldän annadalım, ne yapıldı sizinnän primar olarak bitki 4 yılın süresindä, bekim dä 8 yılın süresindä, çünkü siz ikinci sıra primar görevini kaplêêrsınız hem çalışêrsınız bu görevdä. Elbetki, başlêêrız programamızı ekologiya soruşundan. Bana meraklı, sanêrım, ani bizim siiredicilerimizä dä meraklı, diil sade Komrat kasabanın yaşayannarına, ama bütün Gagauziyanın Komrattan aşaa dooru, üülen tarafına dooru bulunan küülerin yaşayannarına. Komrat kasabasında ekologiya soruşu, angısı baalı kanalizaţiya sistemasınnan, ne zaman çözülecek? Bu bitki 4 yılın süresindä bu uura ne kadar para arcandı hem ne kadar taa lääzım koymaa burayı finans, ani unutmaa, tamannamaa hem unutmaa bu problema için? Hem ilk zor problemaları biz çekettik hem dä tamannadık onnarı üzdän 95 proţentinä kadar. Bu bizim drenajlar. Siz tutarsınız aklınızda, açan hepsi maazalar doluydular suylan. Büük arabalar da geçärdilär o yollardan. Er tepremesi olardı o evlerdä. Orada hem küf, hem dä kendi evlär dä durardılar yıkılmaa. İki büük problema çözüldü. Bu drenajlar oldular, hem dä bu büük kamionnar, bu büük arabalar gittilär dolay yoluna. Angısını genä oldu bizdä Komratta. Dolay yolu, onun parası 28 milion euro. Evro. O pek paalı bir proekt. Onda oldu hep son 2-3 yılın içindä tamannandı bu proekt. Bu insan kurtuldu hem kamionnardan, hem bu sudan dolu maazalar, ani vardı onnarda. Ardına biz, nicä demää, çekettik programı küçültmää bu harç suya. Su bizdä çok kayıp olardı. Üzdä 73 proţent biz hep, vardı borçlar bu su kanalda. O borçlar hiç kapayamardık. Nasıl küçülttük üzdän 50-yä kadar, taa 20 proţenttän zeedä oldu, nicä demää, taa az kayıp sulara. O zaman kapadık hem borçları, su kanalının vardı 2-3 milion borçları, hem dä küçülttük o zaman kendi, nicä demää, payını da suya. O edärdi 16 ley, ilk defa, ilk kerä oldu bölä, ani küçüler kendi, nicä demää, payları oldu 15 ley insana. Şindi büünkü gün, açan biraz hepsi paalandı, biz genä pek az kaldırdık, nicä demää, dualgaz kalktı bizdä üzdä 500 proţent, bizdä suda üzdä 10-15 proţent. Hiç büük, nicä demää, kaldırmadık. Biz taa tek çevirdik onu geeri, nicä vardı 2016-cı, 17-ci yılında kadar. Bu problema biz hep yaptık, ani, nicä demää, çalışmaa, su insana vermää, ama kendi dä borçları olmasın su kanalının. Bizdä hepsi paalandı, hep her taraftan. Ama büünkü gün, şükür Allaha, borçlar yok su kanalda. Onnardan da çekettik geçirmää kanalizaţiya. Büünkü gün Geofizika maalesindä geçirildi kanalizaţiya. Şindi çalışêrlar bu Vinzavod maalesindä. Bu projelär geldilär devlettän. O diil bizim erli paramız. Onnar biz çektik proekt gibi devlettän. Biraz işlär durgunlar, bakannıklar, ministrlerdä yokmuş iştä şindi 2-3 ay. Biz imzalayamêêrız orada dokumentleri mi? Dokumentleri, ani bu yıl tamannansınnar bu maaleyi, top bitirsinnär Vinzavod maalesini. Hem dä iki önemli proekt, ani biz tamannadık, bu kollektorlar. Şindi bizdä Yalpuda geçer eni hurtumnar, eni trubalar, söleyecäm, rusça annasınnar. eskilär, ani tıkanmışlar, kapanmışlar, onnarı yakışmardı şindi paklamaa. Hem dä konuldu çok pompa stanţiyaları, iki proekt, bu uzunnuu en az 5 kilometra geçirilendi bu Освобождение sokaanın altından da genä konuldu. Şindi bu günnerdä tamannadık o proekti dä. O da etti 3 milyondan zeedä. O bizim primariyanın parası. Onun için dä bu paalı proektleri, ani Yalpu için dä bizdä vardı bu program, biz onnarı tamannadık, bitirdik. Orada bir 30 milyon ley harcanıldı bu proektlerä. Üzdän 15-20 proţent bu bizim para. Sergey İliç, keserim lafınızı, ama bana meraklı, uzaklaşmadan, angı ministerliklär için laf gider, sölediniz, ani bir-iki ay işlämärmişlär, angı ministrlär için laf gider? Bu bakannıklar, Moldovanın bakannıkları, angıları ani konkret vererlär para bu kanalizaţion sistemlerä. Bu infrastruktur bakannıı. Neylän baalı onun iş durgudulması? Diiştirilmiş ministrlär. Da onnar şindi hep bekledilär eni, enisi dä lääzım şindi gelsin dä imzalasın. Da bu firma, ani lääzım yapsın bu işleri. O lääzım ilerletsin işleri, zerä o imzalarsız onnar kabledämeerlär paralarını, ani yapmışlar o işlerini. Da şindi bekleeriz, sanêrız, ani yakınnarda bu imzalar olaceklar. Şindi dooru mu bän annadım? Bu proekt, angısı baalı Vinzavod maalelerindä kanalizaţion sistemalarının geçirilmesindän, onnar 2-3 aya taa uzanaceklar. Yok, 2-3 ay geçti. Şindi biz bekledik, ani imzalasın. Şindi bekleeriz, bu günnerdä lääzım imzalasın bir ministr da bizim şindi işlerimiz gideceklär ileri dooru, din kalmamaa genä güzä. Geçän yılı biz kaldık güz zamanına, da bu insana o maalelerdä biz hererdä genä yol yaptık. Zerä çamurdu pek, nicä havalar biraz, nicä demää, açıldılar. Biz bu yolları hepsini orada yaptık. Beyaz variantlan, zerä asfalt orayı için koyamêêrız. Lääzım bitirsin bu kanalizaţion işleri. Zerä Komratta, nicä demää, almaa Çadır-Lungayı koymaa Komratın yanına. Çadırda taa 2012-nci yılında, taa 10 yıl önüncä, o zaman taa geçirilmişti kanalizaţiya. Komratta bu işlär hiç, proektlär dä yoktular. Onun için dä şindi biz lääzım yapmaa hem kanalizaţion sistemleri, hem suyu eni geçirelim, ardına da genä yollar da lääzım yapalım. Çadırda sadecä yollar yapêrlar. Başka problemlär çözülmüşlär önüncä. Sergey İliç, dönärseydik geeri soruşumuza, kollektorlar angı durumda büün bulunêrlar? Onnar büün işleerlär mi? Osa da lääzım taa burada işleri mi geçirmää? Orada şindi çok az iş kaldı. Şindi sadecä Tretyakovanın sokaanı, Dubininadan, hem bu Освобождение sokaandan, onnarı sadecä küçük proektlärlän lääzım takmaa, kendi kasabanın sularından gelerlär, onnara düşsün. Da, onnar da kalın işlär hepsi yapıldılar. O hem paalı işlär yapıldılar. Bu işleri bän şindi söledim. O hem şindi bu pazertesi, gelän pazertesi bizdä olacek projelär. Da orada 500-600 binnik iş kaldı. 30 milyonluk işlär oldular. Hem dä bizim bu Очистная, söleyim, rusça annasınnar. Orada da biz enisedik bir proekt, 8 milyon euroluk. Bu Ruslar arasının bankasından. Büük bir proekt imzaladık. Şindi ilk etapları, onnar şindi çekettilär şindi hemendän yapmaa proekt. Zerä orayı varınca baalansın taa başka küülär dä. Regional proekt varınca olsun. Onu da biz enisedik. Şindi bu işlär dä genä tamannanaceklar. Bu, nicä demää, son, ani ekologik problemleri bitsinnär. Bizdä onnar şindi biteceklär yakın zamannarda bizim kasabamızın içindä. Ama Очистнаyanın ardına kalaceklar bu küülär için. Orada lääzım geçsin minimum 2 yıl, ani bu tamannansın %100 bu proektlär. Bu paklamak sistemasına, dooru mu annêêrım, 8 milyon evro mu veriler bu proekt? 8 milyon evro, bu Evropa, bu yıl için mi? Yok, yok, bu 2-3 yıl için. 2-3 yılda şindi, bu yılda yapılêr şindi projelär hemendän. Bizdä kendimizdä proekt var. Ama onnar hemendän yapêrlar kendi proektlerini, da bakêrlar baalamaa taa küülär dä var yani. Ani olsun bir, nicä demää, küülär içindä. Kirsova, o bekim Kongaz olacek, Beşalma. Sergey İliç, bu bitki 4 yılın süresindä ne kadar para toplan aldıynan bu problemaya harcandı? Hepsi. Erli bücettän, devlet bücettän, halklararası partnörlardan topladıynan hepsi ne kadar para harcandı? Bän söleyecäm, ne kadar harcanıldı bu 8 yılın içindä. 8 yılın içindä yakın 100 milyon aşağı harcanıldı. Bizä bu drenajlar, başka ardına bu türlü-türlü her taraftan para geldi. Diil sadecä bizdän, primariyadan. Bir, en az bir 60 milyon, demää. 60 milyon bu minimum, ani harcanıldı orayı. Biz kendi primariyanın parasını, ani bizdä vardı, her yıl 4-är milyon biz harcadık bizim paramızdan, ani kalan da proekt. Proektlär, ani hep grant, proekt bizim ispolkomdan geldi. Halk Topluşunun deputatları da verdilär para orayı. Bizä orada da yardım oldu. Bizä. Bu yıl bücettä var mı finanslar bu uura deyni? Bu yıl biz ödedik genä 4 milyon ley. Bu, ani kollektorı tamannadık. Kendi, nicä demää, kollektorı. Orayı ödedik 4 milyon ley. Taa lääzım 600 bin ley deyni takmaa. Da bizdä şindi kendi kasabamızda, orta kasabada olmayacek kokuşnä. Hiç bu kokular geçecek. Ne zaman takılacek bunnar? Ne zaman başlayaceklar işlemää? Bizdä pazertesi yapêrlar, bitirerlär proektleri hepsicii. Da biz bir ayın içindä onnarı lääzım takmaa hepsicii. Orada çok, çok iş yok. Bu kaldı, nicä demää, yufka işlär. Büük işleri biz yaptık işte. Umutlanêrız, ani gelän bizim buluşmamızda biz verecez bizim siiredicilerä gözäl bir haber, ani bu problema kaldı geeridä Komrat kasabasında. Büün şindi verdim sizä, söledim, ani taktık освобождение, 4 milyonluk proekt, o da tamannadı, bitti şindi. Gelän buluşmakta bunnarı da takacez. Sergey İliç, bir sıra sizinnän lafedärkän, bän tutêrım aklımda, siz bana sölediniz bölä lafları, ani primar açan geeri geler, eni primar geldiynän görevä, primar görevinä, en büük proektlär yapılêrlar ilk yılda hem son yılda. Bitki ilk yılda hem dördüncü yılda primarlık görevindä. Siz bu bakışta, siz bu bakışa hep durêrsınız mı, osa büük proektlär bu ikinci görevinizin süresindä hepsi yıllarda mı oldu? Moldovanın işlerini, primarlar Moldovada bölä ilk yılın hem dä son yılın. Biz çalıştık her yıl. Bizdä öte yıl oldu proektlär, geçän yılı hem dä alma şindi kaç kilometra yol da olundu. Biz bakmadık, ani ilk yılı, son yılı. Bizdä her yıl oldu. Siz bu bakışınızı diiştirdiniz? O bendä hiç yoktu. Bän söledim, ani başka primarlar kim gelärdi, onnar hem ilk yılın, hem son yılında çalışardılar. İlerledärkän ekologiya temasını, isteerim biraz ekologiya proektleri içindä lafedelim. Biz bileriz, ani bitki yılların süresindä, deyelim bölä, zamandaş oldu, zamandaş elektrik foto panellerini binaların üstünä koymaa, onnardan güneştän gelän energiyayı kullanmaa, şavk yapmaa, hem bundan kaarä Komrat kasabasının çoyu üürenmäk kurumnarı kullandılar bölä bir tehnologiya, nicä ısıtmak materiallarınnan kapladılar kendi binalarını, ani korumaa kışın sıcaklıı. İsteerim bunda biraz durgunalım. Kaç bina bölä yapıldı hem ne kadar büün aktiv kurumnar, angıları primariyaya, deyelim, primariyanın göz altında bulunêrlar, kullanêrlar bu foto elementlerini güneştän almaa deyni energiyayı. Biz ilk işleri taa çekettik 2016-cı yılında. O zaman temizledik dört grup, beşinci çocuk başçasında hem dä dokuzuncu. Onun ardına çekettik onnarı kaplamaa sıcak materiallarlan, deyni su kaybelmesin sıcak kış zamanında. Bizä bu taa da önemli sistemnär var, ancak koyalım, nicä demää, türlü-türlü. Ama açan sıcak kaybeler, faydası yok. Biz bu işleri getirdik, ani sıcaklar kaybelmesinnär. Beşinci o çocuk başçamızda orada geldi japon proekti, hem dä bizim paramızda. Dördüncü çocuk başçamızı bizim paramızdan biz yaptık, kendi belediye parasından. Şindi dokuzuncu çocuk başçasında çalışêrlar, sora bu altıncı çocuk başçasında, onu da yaptık Poloniyanın proektlerinden tamannadık. Şindi bizdä kalêr taa sadecä iki çocuk başçası. Onnar o kadar büük diil. Ama onnarın duvarları da taa kalın, hem dä kendi çocuk başçaları taa küçük. Bu edinci hem sekizinci. Orada o kadar çok kayıp olmêêr. Ama onnar da hep ileri dooru, nicä demää, tamannayacez. Top paradan şindi ölä, nicä demää, bir kısadan sölemää, ne kadar biz harcadık para bu çocuk başçalarına, bu en az 30 milyon ley. Bu 8 yılın içindä en az. Bu biz minimum söleeriz sizä. En içindä dä oldu temizlik. Her yıl biz temizlik yapardık ikişär, üçär grup, ikişär, üçär grup. Bu yıl bizdä şindi az iş kaldı onnarda da. Pek az iş, zerä praktik oldu. Hepsi eni tualetlär, her erdä diiştirildi, neredä örtülär dä şindi dokuzuncu bu Evropa küü bu proektinä katıldık, o dokuzuncu kreştä. Orada şindi hepsi çalışêrlar. Bizim çocuk başçalarımız şindi Moldovada baktılar, onnar bulunêrlar hem ii orada. Onnar, nicä demää, Evropa Birliinin çocuk başçalarına benzerlär büünkü gün. Yapıldı mı analiz, bu ısıtmak materiallarınnan binaları kaplamak kaç proţent sıcaa koruyêr? %50-si. %50-si onnarı biz koymadık. Bu yıl bizdä pek zor olacek, ani ödemää bu. Ama hem ödenildi doğalgazın parası, hem dä kaldı paramız da, ani kendi çocuk başçalarında yapmaa, nicä demää, temizlik. Onun için dä bu bizim için pek önemli iş. Kalan sistemnerdä biz, bu pompalar var, ısıdıcı pompalar, onnarı takêrız şindi merkez, kultur merkez, kultur evindä. Orada takêrız pompa. Bu yıl onnar için bitirecez bu proekti. Bizä kultur merkezindä o da çok, nicä demää, gider çok harç. Kendi bina ii, islää yapılı hepsicii, ama dual gazlan biraz paalı olêr. Onun için dä orayı biz getirdik iştän pompalar, alındılar satın. Şindi yakın kışa biraz taa para bulacez, onnarı takalım. Da orada da biraz taa az gitsin harç. Başka da erlerdä hep çalışêrız. Şindi bu kendi güneş enerjiyi bakêrız, bu su kanala bir proekt getirelim. En az 500 kilovat bizä çok enerji gider bizä bu su kanalda. Pompalar çalışêrlar. Aylık ödenilär 500-600 bin ley. Sade suya. Sadece elektriğä, ani suyu geçtirmää deyni. Bu %35% hepsi harçlardan, yakın 40-a. Deyni su pinmesin ileri dooru payından biz lääzım koymaa eni sistemnarı ileri dooru. Da kaldırmaa bu suları olsun 30-40 ley, ama kalsın su nicä vardı. Bu işi çalışêrız, ani ileri dooru. Sergey İliç, ilerlederäk üürenmäk kurumnarın temasını, bän isteerim nışannamaa, ani bir-iki ay geeri biz bizim siiredicilerä gösterdiydik bir reportajı. Bizä danıştıydılar dokuzuncu uşak başçanın anaları, bobaları hem uzmannarı. Canavar ayından, oktäbr ayından başladı proekt "Diiştirerlär örtüyü". Büün hederlez ayın sonu. 8 ay uşaklar, uşakların taa çoyu evdä durêrlar, kim babusunnan, kim mamusunnan, kim papasınnan. Kimisi giderlär başka uşak başçalara, ama herbir işin kertii var. Ne zaman çözülecek, angı uurda bulunêrlar bu işlär, hem ne zaman açılacek bu uşak başçanın kapuları? 8 ay bütün kış uşaklar evdä, bütün ilkyaz uşaklar evdä. Ana-boba ne kadar var nicä evdä uşaklan dursun? Biz geçän yıldan bu proekti biraz geç çekettirdik kendi devlet. Kendi proekt lääzımdı çeketsin yaz zamanı. Açan yaamurlar yok, açan yoktu bişey. Onnar bizä taa sentäbrdä verdilär kiyatları yapmaa. Biz şindi bu yarış, ani kim bu firmayı ayırmaa, tender, tender yapmaa. Da sadece sentäbrdä verdilär. Tender geçincä geçer bir ay, iki. Nicä demää, sora geldi oktäbrın sonu. Oktäbrın sonunda çekettilär çalışmaa. Oradan kış, yaamurlar yaayêrlar, orada lääzım örtü yapmaa. Örtüyü zor yapmaa yaamurda. Onu içindä var nicä çalışmaa kışın. Ama isteerim burada biz koyalım hem açıktan söleyelim siiredicilerimizä, ani örtü açıldı. Oktäbr ayında, açan başladılar yaamurlar yaamaa, dokuzuncu uşak başçanın örtüsü açıktı. Grupalara aktı su. Örtü olunmêêr bir gündä, iki gündä. O örtüdä lääzım beton dökmää ilk, çıkarmaa eski örtüyü. Lääzım beton dökmää, sora ardına hepsi kereçleri, hepsi için lääzım koymaa eni örtü, eni çerepiţa. Orada pek çok iş var. O olmêêr. Bu bir normal iş, açan yaamur yaayêr da biraz yaşlanêr içindä. Ama kendi firma düzdü onnarı, naş vardı zarar. Büünkü gündä düzülü mü? Düzülü. Naş vardı zarar, hepsi kendi işlerdä çocuk başçasında, onnar da çalıştılar. Onnar da durdular, nicä demää, evdä maaş kablettilär. Onun için dä zamanını kaybetmedilär, geldilär, onnar da çalıştılar, saa olsunnar. Kendi işlär çocuk başçanın. Ne zaman başarılêr bu uşak başçanın bu düzüntücülük işleri hem ne zaman açacek kapuları kendi? Bu maksimum iyülün sonunda, şindi. İyülün. İyül, iyül. Edinci ayın, edinci ayın sonunda aldılar şindi dört grup, dört brigada, nicä demää, o zaman da. Şindi çalışêrlar bir rejimdä, ani bitirsinnär 15-inä kadar, ama bence geçsin taa 10-15 gün, ani. Bu herzaman olêr. Nicä demää, yaamurlar yaacek, yaamayacek, onnar dışarıda işlär ne olêr. İyülün sonunda deeriz, ama aşaa-yukarı sentäbrın 1-indä uşak başçası olacek hazır kabletmää uşakları. Bu başçada da biz yapmaydık bu, ısıtmaydık duvarları. O başça ölä dä çalışamayaceydı, zerä para ona yoktu. Ani o kadar çok ödemää, ona gelärdi ayda 200 bin ley. Sadece ısıtıcı sistemnarı, açan dualgaz kalktı biraz payı. Yakın 200 bin ley ayda. Yanaşık Mihail Eminesku'nun var bu liţeyi, o ödärdi 6-10 bin ley. Onnarda eni sistemnar, geotermal. Onnarın paraları pek az gidärdi. Ama bu çocuk başçasında o pek kötü durumda bulunardı, kendi duvarları. Onun için dä ölä dä çalışmayaceydı. Kış zamanı hep duraceydı kapalı. Sergey İliç, taa bir soruşum var, angısı uşak başçalarınnan baalı. Büün programaya hazırlanarkan, bizim, elbetki, kolektivin var küçük uşakları, angıları uşak başçalara, kasabanın uşak başçalara giderlär dä, insannar haber verdilär, ani şindi kirez ayın 1-indän başlêêr genä kapanmaa kimi uşak başçaları, kimileri kablederlär birär buçuk aya başka uşak başçaların uşaklarını, sora mı diişerlär bunnar. Kaç uşak başçası kirez ayın 1-indän kapanacek, uşakları büün var mı garantiya, ani başka uşak başçalar alaceklar hem, çünkü gerçektän, yaz zamanı biz bileriz, hepsimiz biz alêrız otpuskalarımızı, dinnenmä günnerimizi, ama genä dä ana-boba işlärseydi bir kurumda, onnar ne yapsınnar? Burada şindi bizdä var edi çocuk başçamız. Şindi yarısı kapalı durêr, yarısı açık durêr. En az 50 gün. Neçin 50 gün? Zerä kanunnara görä lääzım herbir işçidä olsun otpuska. Ani o yok nasıl işlesin. Te nasıl bizim okullarda kapêrlar bütün yaz 3 ayına okulları, ne için? Bizä kendi üüredicilär, onnar giderlär hep otpuskaya giderlär. Da bizdä başka türlü yok nasıl yapmaa. Lääzım kanunnarı diiştirelim, verelim onnara sadecä beşär gün onnar, ama kanunnara görä durêr 2 ay onnarda lääzım olsun otpuska. Da onun için dä biz, isteer-istämeeriz, lääzım onnarı kapamaa. Kär olmasın temizlik dä. Zerä yok kim, olmayacek kim çalışsın orada. Biz onnar için dä yaptık, ani yarı, neçin dokuzuncu çocuk başçasını biz isteeriz tamannamaa 15 iyül. Zerä açılsın, nicä demää dä, kabletsin uşakları, açan olacek ikinci etap. Kendi çocuk başçaları, angıları kapanacek, o çocukları lääzım gelsinnär hep burayı. Biz şindi kim çalışêr ana-boba iştä, onnar çocuklarını biz bulêrız onnara er. Ama var kim neredä çalışmêêr, ana durêr evdä, boba da var, angısı çalışmêêr. Biz onnarın, nicä demää, çocukları yok nasıl bakmaa, zerä onnar vergi ödämeerlär, bir erdä çalışmêêrlar. Onun için dä yok nasıl aramaa onnara başka er. Biz ilk arêêrız o insannara, kim neredä çalışêr, hem anası, hem bobası. Ani onnara, onnar bulunêrlar sayının ilk sıralarında. Tamam, bizim, nicä demää, biz neçin bakêrız, ani 2,5 yaştan almaa uşakları biraz taa, dedim, insan çalışsın da ödesin bizä vergi, bizim dä olsun bücetimizdä para. Onun için dä biz bu işleri yapêrız. Sergey İliç, sölediniz, bakêrız, insan çalışsın da ödesin. Biz bileriz, ani küülerdän güç, ama küülär azalêrlar, insannar giderlär aşırı devletlerä kazanca, hem ne saklamaa da olay, küülerin gençleri taa çoyu geçerlär Komrat kasabasına, ya ev alêrlar burada, kvartira, geçerlär yaşamaa, ya da işleerlär burada Komrat kasabasında, çünkü küülerdä yok o kadar çok iş erleri. Analiz yapıldı mı bitki 10 yılın süresindä, kaç kişiyä zeedelendi, kaç ayleyä zeedelendi Komrat kasabası? Büünkü gün bizdä var 1700 çocuk başçalarda. 10 yıl geeri kaçtı? 10 yıl geeri vardı 1400. Aha, 300 uşak. Şindi almaa Kagolda var 2100, 2200 çocuk, ani 2 yaştan. Orada var 40 milyon, 40 bin nüfus. İnsan, 40 bin insan yaşêêr Kagolda. Bizdä şindi 2 yaştan aldıylan lääzım da olsun bizdä 2000 çocuk. Bizdä yakın 30 binä. Şindi bakmaa o çocuklara görä. Son yaptık, 25 bin bile normalda sayılêr. Ama bizdä zeedä. Biz çocuklara görä bakêrız. Erlär yok bizdä. Şindi taa etişmeer en az 300 çocuk var nicä almaa taa çocuk başçasına. 2 yaşından aldıylan, nasıl kanunnara görä, Moldovanın kanunnarına görä. Moldovanın kanunnarına görä brakêrlar almaa 2 yaştan. Ama, nicä demää, lääzım almaa 3 yaştan. Ama yakışêr almaa 2 yaştan da, varsa da er. Bizdä er yok. Onun için dä çocuklara görä bizdä en az var 25-30 bin şindi büünkü gün. Bizdä büüdü. Vardı 20-25. Şindi oldu en az 3-5 binä büüdü. Yıl-yıldan zeedelener. Yılda zeedelener, açıldı çok iş erleri dä bizdä. Fujikura da var, Jager, Bayer var, var çok-çok açıldı bizdä burada şindi bu iş erleri. İş erlerinin açılması için, elbetki, lääzım gözäl koşulları yapmaa. Halklar arası ya da başka devletlerdän firmalar gelsinnär deyni, istesinnär deyni koymaa kendi parasını da açmaa bir biznes. Erdekilär dä kär, küçük hem orta biznestä. Onnara lääzım islää koşullar. İslää koşullar o ne? İslää yollar. Hem kanunnar. İslää kanunnar, hem, elbetki, primariyanın tarafından açık kapular. Büün Komrat kasabasında bu koşullar var mı? Kaç ekonomika agenti büün işleerlär Komrat kasabasında? Bizdä bu hepsi, nicä demää, kondiţiyalar var. Komratta koşullar, koşullar, da, koşullar. Sadecä çıkêr bizdä biraz insan, ani yaşêêr bizdä, var ölä bürokratik kendi insan, demeersin, ani, nicä demää, ispolkomda, halk primariyada yok bölä insannar, ama kendi yaşamnarının içindän çıkêr insannar, ani burada bu binayı diil lääzım yapmaa, orada diil lääzım binayı yapmaa, olsun bu eski bina çirkin, ama dursun eski bina, zerä bu binayı biz istämeeriz burada görmää, eni binayı. Bölä, nicä demää, Komrat ilerlämeyecek hiç, kalacek küü gibi. Binaları yapaceklar başka, nicä demää, Çimişlerdä yapaceklar, Kagulda, başka erlerdä. Onun için dä bu problemlär çıkêr. Da var, çok geler bizdä, nicä demää, bakınnıklardan da. Taa Kişinövdan gelmişlär bizä. Neçin hepsi projelär var, kanunnara görä hepsi var, ama biz nasıl yapmamışız dooru. Bän söleerim onnara, ani bän primarım, bän diilim proekt. Bän proekt yapmêêrım. İmzamı da koymêêrım, ani bu proekt kanunnara görä yapılı. Bän bu işlerdä yok annamam benim. Bän bakêrım o insannara, deerim, ama siz cuvap, deerlär, veräsiniz. Deerim, o zaman onnar ne için öbürleri koyêrlar imzalarını? Onun için dä bizdä bu taraftan biraz çıkêr problem, ama nicä bakmaa, ani primariya, sovet bizim municipalnıy, o da herzaman kanunnarı, nicä demää, kanunnara görä herzaman izin verer. Hiç bizdä bu problem çıkmêêr. Bu problem taa da zor Kişinövda. Orada herbir, nicä demää, herbir sovetnä lääzım gezsinnär bu, kim insan isteer onnarda bina yapmaa. Onnar herbirinin ardından gezerlär, ani kaldırsınnar ellerini. Bizdä Komratta bu iş yok, hiç yok. Bizdä her izin geçer, ama kanunnara da görä, açan deersin, ani biz çalışêrız, o kanunnarı getirer bizä proekt, kim yapêr. Kendi, kim o proekti bakêr, ani dooru yapılmış. Orada da var adam, ani kabul eder para. Onnar lääzım getirsinnär bu cuvabı. Biz kanunnara görä vereriz hepsini, nasıl lääzım. Sergey İliç, birkaç yıl öncä, bizim seyircilär olmalı tutêrlar akıllarında, Gagauziyanın Halk Topluşu verdi bölä bir karar, ani Komrat kasabasında ekonomika subzonası açılsın. Büün angı durumda bulunêr bu subzona? Kaç ekonomika agenti geldilär burayı, hem bu bitki 4 yılın süresindä hepsi bu şartlar, koşullar, angıları ilktän adanıldıydılar. Kanalizaţiya, şavk, yollar, bunnar hepsi yapıldı mı bu subzonada? Kaç kişi büün, kaç ekonomika agenti hem kaç metra büün verildi bu ekonomika agentlerinä? Kanunnar kabul edildilär taa 2014-cü yılında, 2015-ci yılında bu deputatlar, parlament deputatları, o zaman Dudoglu vardı bizdä, Karaseni, kim Gagauziyadan, o kanunnar, onnar o zaman, nicä demää, ellerini kaldırdılar, ani Komratta olsun bu iş. Da kiyatlarda parlamentin kanunnarına görä bu işlär hepsi vardılar. Bu ilk adımı, nicä demää, onnar yaptılar o zaman. Ardına biz açan 2015-ci yılında geldik, çekettik proekt yapmaa o subzonaya. Kendi proekti, o etti en az 1 milyon ley, bütün proekt. Ani yollar, kanalizaţion sistemleri, elektrik tarafından bu paalı bir proekt. O zaman biz ispolkomnan barabar parayı ödedik bu proektä. Onun ardına da hep o zaman vardı bu, kuvettä vardı bizdä Filip, ilk ministrdi. Pavel Filip. Da, da, o zaman, o zamanda da geldi ilk para. Geldi o zaman yakın 20 milyon liraya. Da o 20 milyondan oldu ilk adım, ikinci adım oldu. Neredä geldi paralar bu infrastruktura tarafına, her tarafında. Paralel dä biz çalıştık bu Fujikura kompaniyasından. O zaman genä Halk Topluşunun deputatları genä verdilär 9 milyon bu Komrada temizlemää o binayı, ani vardı bizdä Buzina 2. İkinci Buzina, orada 4000 metre kare hazırladık Fujikuraya. Onnar girdilär orayı, nicä demää, brownfieldlan. Greenfield bu eni erdä. Ama brownfield bu eski erdä. Gider dä orada onnar... Enilenmiş. Eski, ama enilenmiş. Da, orada onnarı biz yaptık, gözäl bina, onnara verdik. Onnar kendi parasını kiraylan çevirdilär geeri. Para hiç kaybelmedi orada. Ne kadar harcanıldı, o iki, hem dä her yıl da geler, o hep o kadar para, ne kadar biz harcadık. Bu çok ii bir proekt, ani oldu. Da onun ardına IPC var, belgiyskiy kompaniya, bizdä geldi dä yaptı 10 bin metre kare. O gözäl bina, ani görersiniz orada. O 10 bin metre kare, bu pek büük para etti. Bu belgiyskiy kompaniya yaptı onnarı Fujikura görä. Da onnar büün orada var. Ama o eski binada, Buzina 2-dä, orada çalışêr iki firma. Bir Türkiyedän, bir dä Almaniyadan. O iki, onnar da hep kullanêrız. Bu hep serbest bölgesindä. Bu свободная зона, söleyim rusçada. Serbest bölgesindä, orada da çalışêr. Ardına da görüp bu işi, iş adamnarı, ani burada yakışêr çalışmaa, burada biznes gider, geler dä taa bizä insan. Geldilär taa iki kompaniya, Jagger geldi bizä, bu Boyer, sora Kaufland da konuldu burada, Waikiki var. Burada çok, çok firmalar geldilär, hem dä çok bina da kalkınêr bizdä şindi Komratta. Bizdä er yok bizdä, apartament boş yok Komratta. Bizdä apartament parası eder nas Botanikada bir fiyatta. Demäk, bir payda ederlär. Onun için dä bu Komrat gösterilendi, ani. Demeerim, ani önüncä dä oldu çok işlär Komratta, zerä bu adımnarı yok, diil o kadar kolay yapmaa, ani demää, son sadecä 2016-cı yılından da bän geldim primar. Önüncä dä çalıştılar, önüncä dä oldu çok bizdä bina, türlü-türlü hep kalkındı, yapıldı. Buradan nicä demää, günah lafetmää, taa Konstantin Petroviç açan primardı, o da hepsinä verärdi izin. Sora Dudoglu geldi ardına, o da hepsi verärdi izin. Bizdä hep bakardılar, ani nicä demää, Komrat kalksın, kalsın, olsun bir şeycik Komratta. Bizdä nicä demää, primarlar ii getirdilär işlerini. Yardımcı da olduk, son 2015-inci yılından biz başkannan da bulduk, nicä demää, ucunu. Annaşabildiniz. Da annaştık ii, da bu proektleri hiç kaybetmedik birisindä. Ardına oldu stadion da, oldu bu kolledj, resimci evlerini, merkez, bu hastane oldu. Çok işlär oldular. Biraz kavga oldu Formuzallan bizdä, ani kaybettik kanalizaţiya, bu işleri, bu bizi biraz, nicä demää, durguttu. Sadecä bu problemalar çıktılar, ama, nicä demää, Komrat kalmadı geeri başka kasabalardan. Ani Moldovada var. Komrat girdi altı, nicä demää, polikreştirli kasaba, altı kasaba girdi bütün Moldovada. Bu, nicä demää, üüsek bir uur, üüsek bir uur. Diil ani sadecä bän vardım primar, ama hepsi primarlar çalıştılar. Hepsi başkannar çalıştılar, insan çalıştı, ani biz bölä uura gitmää. Önüncä tutarsınız aklınızda, Komrat bizdä 2002-nci yılında, üçüncü vardı nicä bir küü. Yol yoktu, bir şey yoktu, çamur her tarafta. Yavaş-yavaş pedalandı şafk, yollar. Yollar için lafedärkän, Sergey İliç, bitki dört yılın süresindä ne kadar kilometra yol yapıldı kasabanın içindä? O yollardan kaarä, angıları devlet parasından yapıldılar? Bizdä şindi dolay yolu oldu, bu devlet yolu. Ama şindi, ani bu devlet yolları, ani geçerlär kasabanın içindän. Bu hep insannara bizim söleyim, çoyu bilmeerlär, sanêrlar, onnar bizim erli yollarımız. Bu Kukuruzundan geldiynän avtostanţiyaya kadar bu yol devletin. Devlet yolu. O diil bizim yolumuz. Önüncä bana pek sık sorarlar, neçin yapmêêrsınız o yolu, ama büünkü gün insan üürendi, biler. Koloridin yanından geçärkän Yalpın öteyändä, Tankistov yol, o da hep devlet yolu. Sora bu Ferapontivskaya Çadıra gitmää, o da devlet yolu. Giriş bu Kongaşin tarafından giriş, hem dä giriş Kirsovun tarafından taa Moskovskaya kadar. Bu da devletin yolu, hem dä bütün yol Kotovskiy, onnarın var bizdä 20 kilometrası. Bizim erli yollarımız var 120 kilometra. Bizdä var altı kerä zeedä yol. Bizim yolların, ani erli yolları, biz yaptık hepsicii yolları, neredä gezer marşrut. Onnar hepsicii. Praktik yaptık üzdän 70% yolları, angılar pek dik durardılar. Nereyi biz herzaman taşardık bu şebönka. Orada herbir yaamurda gidärdik geeri. Sora bu kendi, nicä demää, ţentrimizda, Lenina sokaanda, orada da yoktu yol. Orada da biz yaptık ekonom tarafından yolu, 3 kilometra. Bu yakın Panerin yanında ne vardı orada bizdä? Daram-peram durardı o er. Orada da yapmadık taa avtostanţiya kadar o yolu, Pobeda sokaanda. Orada bizdä büün kapanıcıydı Paner. İnsan yoktu, neredä park etsin. Büünkü gün oldu bir lay park eri taa avtostanţiya kadar. Biz göreriz. Hem dä oldu Kotovskiy yolu, genä o taraftan. Şindi devam ederiz Kotovskiy yolunu taa Galaţana kadar. Onu tamannayacez. Bizim yoldan geler. Sora bu Puşkina sokaanı. Puşkina sokaa var bizdä uzunnuu kilometradan zeedä. Orada pek paalı bir yol, no, ama o geldi bizdä bu paralar Evropa Birliindän, hem dä bizim dä biraz paramız orada geldi, alman parası. Çeketmedän bitkiyä kadar yapıldı. Yapıldı bitkiyä kadar, o önemli pek bir yol. Orada bizdä çocuk başçası iki tanä bulunêr, prokuratura bulunêr, primariya bulunêr, evlär büük bulunêrlar, hepsi bulunêrlar bu yolda. Sora bu Tretyakova sokaanı, bu Komsomolskiy sokaanı, Şevçenko sokaanı, Osvobojdeniyä sokaanı, bu yollarda, Frunze sokaanı, Dubinina, Benderskiy, hepsi orta erindä bulunêr. Biz en az yaptık bir 70 yol. 70 yol. Sergey İliç, birkaç yıl geeri, açan Komrat kasabasında heniz başlardılar bruşçatka kullanmaa yolların yapmasında, insan hertürlü sölärdi. Te bir büük yaamur gelecek da kalmayacek hiçbir dä bruşçatka. Bu alçaklarda da büün bruşçatkalar koyulêrlar. O yollar, angıları, deyelim, büük, bölä yanına giderlär çukurlar içinä. Bän neçin sorêrım, çünkü bölä yollar var, Çkalova sokaa gider, ama o Çkalovanın uurlarında var bölä yollar, angıları bruşçatka 2-3 yıldan zeedä şansora insan gezer. 7 yıl bizdä var. İlk yol Galaţanda oldu 6 yıl önce. Birisi, bir dä bruşçatka görmeerim, kaçmamış orada. Bu bruşçatka sisteması, tehnologiyası ii taraftan mı kendisini gösterdi? Çünkü biz Gagauziyada ilk ani koyduk da korkmadık. Bizä hepsi sölärdi. Fedya Dobrov, seslärse beni, o kaybetti bizä birinci, demää, bir, biz onunnan bas konulduk. O dedi, ani bu Fedko sokaanı ikinci yaamurda gidecek o sokak. Şindi oldu 20 yaamur, taa gitmedi. Gitmeyecek dä. Şindi ilk yolu biz yaptık bu Galaţana sokaandan. Kultur merkezinin aşaa. Hep orada da insan, bän biraz kendim dä bakardım, düşünärdim, ani yol tutacek, tutmayacek, olmayacek, ama ilk adımı yaptık. Da yollar durêrlar pek kaliteli, hem dä kendi bruşçatka gösterdi kendisini. Şindi gitmää Benderskiy sokaana, var yakın 1 kilometra uzunnuu. Orada da durêr bruşçatka. Gitmää Tukanevskaya maalesindä var, Kievskiy var, bu Varninskiy var, bu Dostoyevskiy, Dnestrovskiy. Orada gider şindi hep bruşçatka yollar. Ama asfalt ta kendisini gösterdi islää. Bizdä sular büük Çkalovdan gelärdi yukarı. O yolu biz yaptık. Hep, hepsi korkardılar, zerä o yol alacek oradan, zerä orada pek çamurdu, pek büük batak vardı. Aşaada biz yakın, yanaşık Atlantidaylan yaptık orada şindi bruşçatkaylan o yolu. Bıldır onu biz bitirdik, tamannadık. Ama top bir dä yolu alınmadı. Kendi asfalt ta ii, kaliteli. Onu lääzım ardına bakmaa 5 yılın içindä bir sıra. Lääzım üstünü onu, nicä demää, süpürmää, eniletmää. Orada büük para gitmeer, ama bu işi yapmadan o yol yavaş-yavaş kaybeder. Ama bu işi yaptıylan o asfalt ta sürer en az 30 yıl. En az. Sergey İliç, kasabanın ilerlemesi için hem gözelletmesi için isteerim taa bir soruş sormaa. Hepsimiz biz göreriz, ani büünkü gündä, neyi saklamaa, Komrat kasabanın parkı en gözäl parkların birisi. Gagauziyada 100%, bilmeerim, Moldova devletindä var mı? Moldovada da. Var mı bölä park? Kişinövda bekim kimi erlerdä var. Ötesini görmedim, bän kendim yok nicä söleyim. Ama programaya hazırlanarkan bizim kolegalarımızın birisi mutlaka dedi, sorayım sizä bu soruşu. Kasabada büün parkta gezinärkän avşamüstü var nicä görmää, nicä büüklär, nicä dä küçüklär gezerlär gazonnar üstündä. Uşaklar var nicä çiçekleri yolsunnar. Bununnan baalı bir soruşum. Kuvetlerin tarafından bu hem soruş, hem bir teklif. Bekim, var mı ölä kuvediniz ceza sistemasını bu işleri yapmak için kullanmaa? Hem, bölä deyelim, kullanılmarsaydı da bu ceza sisteması formal tarafından makar olsun, bir kiyat yazılsın, bir tabliţa koyulsun, ani gazonu çiinemää olmaz, 300 leylik ceza, ya da çiçää koparmaa olmaz, 150 leylik ceza. Bu bekim biraz sakındıracek insanı da verecek bölä bir stimul, ani korumaa, basmamaa o gazonu. Çünkü ne kadar geçelim parkın içindä, orada bir bölük insan hep domalmışlar, savaşêrlar otçaaz yolmaa, çiçecikleri islamaa. Onnar hepsi ellän yapılêr, hem orada insan çalışêr. Orada biz son 5 yılın içindä diiştirdik çok fidan da, taa 2017-nci yılında kuruduydu çok fidan orada. Ani tutulmamışlar islää, onnarı hep diiştirdik. O izmetçilär, ani parkı bakêrlar, onnar, nicä demää, 100% pek severlär kendi işini. Onnara orada, nicä demää, toz da brakmêêrlar konsun. Ama var akşam, açan onnar orada yok. O zaman insan, türlü-türlü insan bizdä var. Ama ardına biz hep bakêrız, bunsuz olmêêr. Kırmışlar sklembi orada, skaunnar ne vardı. Onnarı da genä diiştirdik, eni koyduk. Sora bu bruşçatka giriştä vardı orada, hep daanık biraz, ani naş girmişti oraya araba mı ne. Onnarı da diiştirdik. Şindi genä boya isteeriz temizlemää orada ne var, bekim aulları boyamaa orada. Ama ceza yakışêr koymaa. Bän o kadar sevmeerim, nicä demää, bu lafı ceza, ama onsuz, nicä demää, beki ceza koyulmayacek bölä, ama bölä formal olarak insan gördüünän bu tabliçkayı, o istämeyecek gezmää, o çiinemää o gazonu. Videokamera da biz koyduk kendi orayı. Orada ekildi bu fidannar da, ani büüdülär, bu pavloniya biz ektik giriştän, genä hızlı büüdü. Ani örüncä hep kırarlar o fidanı. Ama o fidannar ölä, ne kadar taa çok kırêrsın, o taa kalınnanêr da taa hızlı büüyer. Bu problem, nicä demää, var. Var, ama o kadar diil büük. Bizdä son zamanı o kadar çok kırmêêrlar. Bän tutarım aklımda, bu Sovet Birliin zamanında biz taa da çok kırardık. Büünkü gün bizim insanımız biraz, biz taa da çok kırardık, biz taa çok kırardık, taa çok zarar yapardık, ama büünkü gün taa akıllı bizim gençlär. Ama her erdä, herbir devlettä cezasız olmêêr. Döneriz geeri primariyanın işinä, Sergey İliç. Hükümetin kararı yılın sonunda kabledildi, hem yanvar ayından lääzımdı geliştirilsin. Geliştiriler mi, siz bana şindi açıklayacenız. Hükümet verdi bölä bir karar, ani erli strukturalarında devlet uurunda işleyän uzmannara 1300-är leyä ay paralarını zeedeletmää, ödemää taa 1300-är ley üstünä. Çoyu primarlar açıkladılar, kaldırdılar bu soruşu. Gagauziyada 12 mi, 13 primar mı yaptılar bir dokument, imzaladılar, söledilär, ani bizdä bu para yok. Verärseniz para, elbetki, biz kayılız ödemää, ama bu para bücettä yok. Biz onu koymadık, yok neredän alalım. Komrat kasabanın primariyasında bu karar gerçeklener mi? Siz bu uura finans, gerçeklärseydiniz, bu uura finansları neredän aldınız? Nesoy plannêêrsınız örtmää bu statyayı? Çünkü bana kalsa, orada az para yok. Ne kadar siz şindi söleyeceniz? Bizdä şindi 2016-cı yılında bizim kasabamıza kalardı 10 milyon ley, 10, 12. Ani biz bişey yapmaa kasabamızda. Ani yol yapmaa. O zaman da kendi payı hepsicii iki kerä taa da ucuzdu. Naş büün eder 400, o zaman edärdi 200. O hem gözäl yıllardılar, 2016, 2015, 2019-una, 20-sinä kadar. Sora pandemiyaya kadar. Pandemiya kadar. Sora bizim Moldovanın kuvetleri, nicä demää, devlet kuvetlerini hep sokuldular, karıştılar bizim bücetlarımıza. Bizdä şindi 2015-inci yılında vardı Düzova hem dä duhovoy orkestr. Bu kollektivlär, onnarın maaşları o zaman vardı 2 milyon 200 bizdä. O zaman. O zaman saa olsun başkan hem dä Dmitriy Georgieviç o zaman Halk Topluşunun başıydı. Ani onnar geçirdilär zamanında onnarı kultur merkezinä, bu bakannıına. Kultur bakanı, onnar geçirmedilär o zaman. Biz o kollektivlär büün kaybedeceydik. 10 milyon ley biz onnara büün bulamayaceydık. Büün lääzımdı almaa kredit da ödemää onnara maaşlarını. Ay paraları. Hem dä, yani onnar da annadılar kendileri dä büünkü gün, ani dooru iş o zaman oldu. O zaman hep istärdilär kavgalaşmaa, bir boy, ani biz isteeriz kalmaa primariyada. Çoyu beki isteer kalmaa, bän dä isteerim kalmaa beki başka bücetlara, ama bän bakêrım ileri dooru çok. Bän o zaman gördüm taa 5-6 yıl ileri dooru. Bu yıl onnar bizdä duruydular, onnarın büceti 10 milyondu. Bizdä dä kendi, ani bişey iş yapmaa bu yıl şeherimizdä var sadecä 3 milyon bu yıl için. Hepsi kalkındı, hepsi bizdä var 3 milyon ölä ani boşta. Hem dä 6 milyon da var bu yol parası. Yol parasını yakışmêêr harcamaa bir ercä. Da bu o zaman dooru oldu bu iş, ani geçirilendilär onnar orayı, neredä lääzımdı, hem dä neredä onnar vardılar. Büünkü gün her yıl bizdä maaşları kaldırdılar herbir belediyelerä 2016-cı yılına kadar, büünkü günä kadar en az 500%. Bizim bücetimiz büüdü 130%. Bu işleri bilmeerim kim yapêr, kim düşüner bakannıklarda orada, ama onnar ölä hiç düşünmeerlär. Kendi pensionerlerä kaldırdılar sadecä üzdän 70 5 yılın içindä. Ama bizä kaldırdılar üzdän 500%. Bizim paramızlan onnar kullanêrlar. Bu deer, senin dişin, bu bunun dişi. O filmada vardı. Ölä kam yakın-yakın geler bu. Da nasıl oldu, 1300 ley biz öderiz. Ama ödeyecez onu oktäbr ayına kadar. Ardına olmayacek işte. Neden olmaz? Herbir, nicä demää, biz hep isteeriz, beki isteeriz kabletmää. Bän dä beki isteerim kabletmää bir maaş, diil 10 bin deyni, bizä büünkü gün öderlär. Ama nicä kableder başkası, 15-20, ama yok kadar para, bän nicä çalışêrım, ani olsun. Biz büceti büüttük, her yıl büüderiz 20%. Her yıl var nicä kaldırmaa hepsicii harçları 20%, nasıl bücet büüder. Ama yok nasıl biz büceti büütmää 20%, kalan da harçlar hepsi kalkmışlar 100%. Bu iş olmaz, ya da her yıl. Yavaş-yavaş biz biter, bizi bitirerlär, nasıl, diil sadecä Komradı. Bän şindi konuşêrım herbir, hepsi primariyalar, hepsi primariyalar içindä. Şindi vardı lafta, verecekmişlär transfer bizä bu kultur, bizä çok para genä biz harcêêrız kultur tarafına, yakın 7-8 milyon bizdä büünkü gün var. Bu kultur merkezi, grupları, kollektivleri. Ama bizdä şindi kaldı bu çocuklar, onnarın bizä baalı. Bizdä var 300 çocuk, hepsi 300, 400 gruplar, Aystar var, bu Вдохновение. Onnarı biz çok severiz, onnar bizim, nicä demää, bizim uurumuz. Bu primariyanın uurunda lääzım olsunnar, onnar yok nasıl olsun başka erdä. Onnar yok nasıl olsunnar bakannıkta. Onun için dä büünkü gün var lafta, ani bakannık, Moldovanın bakannıı lääzımmış transfer versin bizä, ani biz bu maaşları ödemää şindi Moldovanın parasından. Bekleeriz, beki bu kanunnar çıkaceklar da biraz yardım olacek Moldovadan. Nicä demää, kultur merkezi, Dom kultura bizdä olacek. Baalı bizä, ama gelecek nasıl çocuk başçalarına transfer. O zaman bizä olacek taa da kolay. Sergey İliç, bizim programamız yaklaşêr kendi sonuna. Benim var taa birkaç soruşum, ama mutlaka isteerim etiştirmää sizä onnarı sormaa. Pensionerlerin ay paraları kalktılar dediniz dä, isteerim burada mutlaka annadasınız bizä bu sistema, angısı ilerdän işlärdi, ani pensionerlerä hem dä nevoya da fukaarä aylelerä verilärdi ekmek. Bu programa taa işleer mi Komrat kasabasında? Kaç kişi büün kablederlär bu yardımı, hem bu yardımdan kaarä angı yardım taa veriler o insannara, angıları yalnız, angıları yatalak, angısı zor durumda bulunêr? Biz 2015-inci yılında bu hepsi işlerä harcanılardı 900 bin, yakın 1 milyon lea. Yılda. Yılda. Büünkü gün yakın 4 milyona. Dört kerä büüttük bu parayı, ani yardım olsun. Kabledärdi 500-600 kişi ekmek, büünkü gün kableder 1300 kişi. Bizdä hem dä yardım ileri dooru verärdilär 500 ley, 400 yardım. Bizdä şindi hastalar, kim gelmiş kanserlan, başka hastalar, ona vereriz 3 dä bin, 4 dä, 5 dä, ikişär dä bin, listelär herzaman dolu. Beki zamanında da onnarı biz verämeeriz. Biz dä, bencä dä, diil hastane, biz hastanenin işini yaparız büünkü gün. Başka devletlerdä bu işlär yasak. Ani kendi primariyalar, onnarın yok, nicä demää, kanunnara görä yok, nasıl versinnär bu yardımı. Onnarda, şindi almaa Slovakiyada, orada var kendi bakannıklar, neredä insan gider bir erä. Gider, geler bir pençerä da oradan alêr hepsi yardımnarı. Yok onnarda nasıl bizdä. Giderlär administraţiya, giderlär primariya, giderlär başkana, giderlär. Ölä işlär sadecä bizdä Moldovada, nicä demää. Ama biz hep yardım ederiz, ama söleerim, ani 1 milyon vardı, maksimum 1 milyon 200. Büün var yakın 4 milyona. Biz sadecä fond rezerv var yakın 2 milyona. Ekmek veriler, büünkü gün yardımnar, her üç sıra yılda veriler başışlar, ani paketlär, yakacak veriler kimäsä. Büün bu yakacak biz sadecä vereriz bu yatalak insannar, kim bizdä durêr. Ama yardım olêr bu yıllardan başkan tarafından, Halk Topluşu tarafından bu kış parasını ona vererlär şindi bu yıl. Sergey İliç, Moldova devletindä bildirdilär administrativ reformanın geçirilmesi için, angısı başlayacek kısa zamanda hem lääzım başarılsın 2030-uncu yılda. Siz büük bir muniţipiyanın öndercisi olarak bu reformaya nesoy bakêrsınız? İlişecek mi Komrat kasabasına? Gelecek mi Komrat kasabasına dolay küülerin primariyaları? Nicä onnar laf gider, ani bölä merkezlär olaceklar. Biz gezdik yurt dışında. Şindi gittik Letoniya, Latviya, kim bu, Slovakiya. Evropa devletlerini. Gördük orada, ani bu işlär olmuşlar onnarda. Te nicä var municipalitet denilär, ani municipalitettä var küülär dä, taa küçük küülär. Onun için dä onnar isteerlär hep yapmaa, burada da olsun bölä iş. Olacek ii, zor mu olacek, ama hep kadar lääzım olsun bir primar, bir kim bakacek bu, şindi almaa Konga işi, lääzım olsun hep kadar bir kişi orada, ani bakacek küüyün ardına. Zor olacek bakmaa Komrattan, ne olêr Konga iştä. Bu iş zor bir iş. Ama hep kadar primar mı denilecek ona, ya bir bakıcı, orada şindi kanunnara görä belli. Ama kişilär hep kadar kalacek erindä. Küülerdä var da 5000 kişi var, neredä 10 000 kişi var küülerdä bizdä, neredä var 2000 kişi, 2000 kişinin hep problemleri lääzım çözmää. Elbetki. Ama bu bir taraftan taa kolay olacek, şindi kendi municipalitet yakışır alsın, ani yol temizlemää makinalar, başka açmaa firmalar, ani olsunnar kendi primariyanın firmaları, angılar yapaceklar asfalt, dökeceklär kendi bruşetka, yapaceklar kendi üretim bruşetkada, olsun, ani kendi firma, kendi primariyanın firması. Ani diil satın almaa. Bu işlär olêr da Türkiyedä biz gördük. Bu kanunun geliştirilmesindän bu işlär, bu kolaylıklar açılaceklar. Bu kolaylıklar olarsa, o zaman taa az para harcanılêr. Kendi izmetçilär dä, ani gübrä toplamaa, su vermää, hepsi izmetçilär, şindi olarsa da bir üretim, ani neredä yapaceklar hem bordür, hem kendi üretimimiz olarkan, o zaman Biz sadecä, nicä demää, malzemeleri alacez. Da olacek materiallarımız. Türkiyedä bän çok sevdim bir şehirdä vardı. O kadar büük diildi o şehir, 15 binlik, 15 bin kişi yaşardı. Ama vardı kendi üretimleri orada. Kendi üretimleri, onnar vererlär insana hepsi malzemeler, hazır bardürlar. İnsan kendi çalışardı, yaparlar kendi işlerini. Bizdä Komratta da bu olacek, material verdiylän, bizdä insan çalışar. İlerlederäk temamızı, programaya hazırlanarkan, elbetki, bän girdim sayta, Komrat kasabanın saytına, baktım, ne haberlär hem ne olaylar olêrlar. Hepsimiz biz bileriz, ani Moldova devletindä bildirildi büük bir programa. Kim isteer başlamaa ya da kim isteer ilerletmää kendi devlet dilini, kendi uurunu devlet dilindä lafetmää ya da kim ani sıfırdan başlayacek, onnara deyni maasuz kursalar geçeceklär. Bu danışma var Komrat kasabanın saytında da. Bana büün meraklı Komrat kasabasının primariyasında çalışan insannarın devlet dilini bilän proţenti ne kadar, hem var mı isteyennär, angıları bu programaya yazılaceklar, üürenmää devlet dilini? Yani, deyelim, primar örnek olarak, çünkü Komrat kasabanın primarı biler birkaç dil, örnek olarak, Sergey İliç, siz onnara nasaat edersiniz mi devlet dilini bilsinnär? Bana dillär kolay veriler, onun için birkaç dildä konuşêrız, ama bu pek önemli bizim için dä. Gelärkän bizä, nicä demää, kim verer grant, onnar hep severlär, açan onnarın dilindä konuşêrız. Olsun angliyskiycä, olsun devlet dilindä. Onnar çok severlär bu işi. Da o zaman taa yakın, taa sıcak bakêrlar bizä. Onun için dä bizdä hep primariyada geçti, ANTEM programnar da öncä vardı. Bizim çocuk başçalarımızda, neredä üürenerlär hem devlet dilini, hem ana dilimizi. Primariyada büünkü gün hep gruplar toplanêrlar. Orada geler bizim, nicä demää, üüredicilerimiz. Onnar hep, ama bizdä üzdän, nicä demää, yarısı, hem üzdän yarısı konuşêr, annêêr hepsicini. Bekim super konuşmêêrız, lääzım taa sık konuşsunnar. Bizdä burada, nicä demää, Gagauziyada sadecä taa çok rusça konuşêrlar hepsici. Onun için dä biraz zor gider bu proţes. Ama devlet dilini lääzım bilsin herbiri. Biz yok nasıl, bän herzaman bir örnek gibi getirerim tatarları Rusiyada. Şindi onnar herbiri konuşêr rus dilindä, yaşêêrlar Rusiyada. Neredä devlet dili rus dili. Yok nasıl onnar bilmesinnär rus dili. Ölä biz dä burada yaşarkan yok nasıl bilmemää biz kendi devlet dilimizi, bizim, nicä demää, devletimizdä, neredä biz yaşêêrız. Hem dä o bizim devletimiz. İi dili, o bizim devletimiz, onu bilsem getirelim ileri, hem dä olsun taa kaavi. Dili bilmedän gagauzlar düşmeyeceklär bakannıklara Moldovanın. Dilsiz kimsey düşmeyecek bir ercä. Olmayacek ministr, olmayacek, nicä demää, üüsek uurda. Üüsek uurlar için ilerlederäk lafımızı, bitki soruşum, Sergey İliç, güzä erli organnarın seçimneri geçeceklär. Erli organnar dediynän, kasabaların hem küülerin primar seçimneri geçeceklär. Sergey İliç, siz iki görev, 8 yıl şansora çalışêrsınız primar olarak. Var mı neetinizdä üçüncü sıra vermää kendi kandidaturanızı bu görevä? Neetimizdä var, biz verecez üçüncü sırada kandidatımızı. Bizdä var çok proektlär, bizdä çekettirilendilär, onnarı lääzım bitirmää. Bu yılkı, nicä demää, kollektorlar oldular, şindi açısına bizi bekleer. Orada da biz imzaladık. Bizä dä sorêr yurt dışının bakannık, bu grant kim verer bizä, kim kalacek, onnara bu iş çok önemli, ani kim kalacek genä primar. Herbir primara istämeerlär vermää grant. Bu hepsi biler, bölä Moldovada da olêr, nicä demää. Onun için dä bu projeleri lääzım tamannamaa, bitirmää, hem dä o yollardan bän adadım taa maalelerdä. Oldu çok yol. Ama diil hepsicii, angılarını biz adadık. Var taa çok yollar, neredä biz taa lääzım onnarı tamannamaa, yapmaa. Bu yolları bän konuşêrım, ani durêr, nicä demää, üüsek, ani neredä su akêr da var, kaldı taa sizin maalenizdä, orada bilerim, Tank maalesindä çok yol kaldı. Kaldı Vinzavod sokağında, orada çok yollar taa lääzım yapmaa. Bunnar hepsicii lääzım tamannamaa. Zerä biz, nicä demää, gittik ozaman programamızlan, ani bir yol. Bän ozaman adadım 3 kilometra yılda, ama oldu yılda 6-7 kilometra, iki defa zeedä. Yollardan kaarä adamaklarınızın taa çoyunu mu yaptınız, taa azını mı yaptınız? Taa çoyunu biz, köpeklär için, ani adadıydık biz uzun zamanda. Onu da şindi biz, aullar hazır, yardımcı olêr insan da bizä, onu da tamannayacez. Hem dä kalêr bizdä sadecä açısına, ani hem paalı proekt, o kadar diil bizim proekt, primariyanın, ne kadar taa regional hem dä devletin proektleri. Zerä Moldovada, bän herzaman deerim, var 240 açısına, ama çalışêr sadecä 20-30. O diil sadecä problem bizdä. Saa olun, Sergey İliç, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän umutlanêrım, ani biz taa seçimnerädän buluşacez bu studiyada da siz açıklayacınız kendi plannarınızı hem o başarıları, angılarını siz bu 8 yılın içindä gerçeklediniz. Saygılı siiredicilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani «Коридоры власти» programasında büün bulundu Komrat kasabasının öndercisi, primarı Sergey Anastasov. Kalın bizimnän, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.